كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Группе чохь дуккха хьехийна иза. Цхьа хьакъикъатах лаьцна. Цундела жима лехчахьана, иншааллахӀ, карор ду цунах лаьцна. ДаьӀахкашах лаьцна доцца аьлча, цхьаболу Ӏелимнаха лаьттах йохкича дика ду боху уьш. ТӀаккха тӀехь ваджиб долуш, фарз долуш хӀума дац иза. ТӀаккха и жӀаьлеш йичи, тӀаккха цхьаболчара кхийолу даьӀахкаш санна ю уьш аьлла. Цхьаболу Ӏелимнаха кхийолу даьӀахкаш санна ю уьш, цхьа цунна особенность яц аьлла. Цхьаболчара лаьттах йохкар дика ду аьлла. Иштта хьал ду цигахь, лаьттах йохкичи, тӀаккха дика ду иза цхьаболу Ӏелимнахана гергахь. ТӀаккха жӀаьла ву уьш. ЖӀаьлех жижиг ларло дезий аьлчи, жижиган ма хьала вахьа ларло деза. ЖӀаьла тӀехьакхаделчи нажас хуьлуш хилан дела. Вуьшта жижиг дӀасадоькъуш ду. Хьакъикъатин долу жижиг. Шен чохь лола кочунна, миска стагана иштта дӀасадоькъуш ду.